Phaidi hinkhe haini hai lamsok norokno ani video o. Hinkhe obo wngkha West Bengal o ang phaimani part 2 wngnai video, part 1 already khaijak, norok nukya khungkhe ang description o riwana. Hinkhe obo hinkhe ang hostel chini Swami Vivekananda Primary Teacher Training Institute hinwi kaisa tongo college West Bengal o. Hinkhe ang o jaga o no ani B.Ed exam rwna phaijak. Hinkhe obo hinkhe boys hostel. Chwla rok tongmani bwla pura lete betang tongkha chwla rok tongmani bai. Bwrwi rok hwnkhe se pura sa sakhe tongkhamu. Hinkhe obo hinkhe chwng tongmani room. Hinkhe ayang saka tongo, dui tala, dui tala o na bwrwi rok tongo ayang saka o. Hinkhe obo khe chwla rok tongmani room. Tini hinkhe ani exam paijak do. Exam paikhe ang tabuk bus ticket khaijak o jaga already khaijak, train bo khaijak. Hinkhe khwnani aisukni 4ta o ang o jaga nokhornai, nogo thanai. Hinkhe ang phunukgano chini o hostel ni tola rogo bokti hai. Emne room kolokma se kobo chini no naidi. Mani room lokmani kwbangma tongo oro. Kwbangma. Chini o je college ni joto student o jaga o tono. Iko omo khe ang thumani jaga. Hinkhe obo khe bwrwi rok yang thangmani. Hinkhe bwskango naidi bahai khe light di ton. Oro khe iko, oro khe sir tong. Chini college ni authority o je sir ni yago. Hinkhe ayang iko oro khe bwrwi rok tong ta. Iko. Hinkhe yango khe kitchen room. Oro khe jotono mamwi song mai chao. Omo naidi, tormani sir ni TV. Tei o songwi chao. Naidi omo khe Kolkata ni shopping khainai chini dolok oro room o phainai philaimani bangmani ri. Yang khe Asia Cup choli tongo, India bai Pakistan nari wicket, Jasprit Bumrah catch. Tei tamsa hostel life rok bo hai khe tong ta. Nari, wah. Oh. Wah. 19, 20, Wah, rwkha. Yang nai sigade. Yang nai sigade. Wah. Room o tonglaimang, tonglaimang, hor thugwi thangkha saisi maliya, omo khe maya khuikha, hotel o mai chalai sinai. Obono West Bengal ni last chini mai chamung wngnai. Omo chakhe khwna horo khe aichugo khe chol nogo. Yang o Tiprasa rok koyekjon tongo, photo bujaklai tongo. Naidi, bwswk sajagwi tong bong yang hotel rok, restaurant rok. Omo khe direct wall o thepajak gori nari. Uanama sinjak. Oro kisa photo bujagan hwn tongmale, ei, sabjana aswk phaio thango, phaio thango, photo bujaklai tongo. Hairok se ma tongsi, light rok ba. Nai kwchak kwkhwrang. Light. Thangbai khe tagle, iko. Photo bujagan akho. Naidi ko, nari. Bahai khe wall o ba gori thepai rikha mo saimaliya. Yang rok nari ko. Photo shoot khaijaknai, mai chabai pai kheno. Wow. Nari, bwswk thas khe sajagwi tong bongni restaurant. Nari, original da wngkha, tamo wngkha saimaliya bo plastic ni hai bo, original hai bo. Wngkha bongni restaurant tei hotel ni mung rijak. Nari, thas khe AC tesi rinai thanda khe customer rokno. Nari, aram khe charo borok. Ekdom naithotok khe sajokjak. Hinkhe chagrana kho tabuk mai sok paikha. Obono last. Tei mai chana kwrwikha West Bengal o. Chwng swkango Dipor o chaphuphuru mui kwbangma mano. Heda? Aphuru mui twlangma man do, tini hwnkhe hor wngkha ba. Mui pai bai kha ta. Hamsa ta. Chakha naidi bwswk kaham khe chakha na hari. Wa, waisa chwkap. Chakha khe chanang. 3:30 baji tongkha. Aswk bus laida thano hwnwi nai, obo himani dophar kaphar doi himani biko bus sok paiya kho aswk doi phaimani. Hwnkhe chwng nokhoka tabuk, train station o thangwi nai direct Tripura o sogwi sinai. Nai tong norok ani vlog no choyasak. Obo khe Ganga nodi. Omo kwcharo sokphaikha hinkhe ukulok bwskang kunu phano nuhuya, pura par nuhuya aswk toro. Eko chwng do tin sokphaikha train station o. Tabuk eko oro train kanai, train kakhe tei bathangna kwrwikha. Eko nari. Takhe train kajak. Nogo thangsinai. Like rwdi. Tata bye bye West Bengal thangkha. Oroni simi khe ang tai video khaisi manliya. Hapung, hatai, twima, twisa, holong tai hapung bwthai, o hapung buchuk chumui koboljak. Aswk naithotok, tongthotok khe aram nangwi phaima jorao se. Achomsa chini train bisingo tamo illegal samung khainai da wngkha, nakhe ba sikok da wngkha. Police thango, phaio, phaio, thango, tai video khainani hwnwi nai bwkha se swrangliya. Tamjani wngkha sai se manliya, ulo last o khe police rok ano se phainai, nwng boroni theke phai, biyang thang, ano swng tong phaikha, nini bag rogo kunu illegal ni samung, kunu manwi rok da tong, ani bag rok se swng tong phai sio hwnkhe teibo video khainani mood kwrwi kha ani, ekdom kirima hin thangkha. Hwnkhe buphuru Agartala train station o sok paino a mang se chinta wng tong sio. Hwnkhe jephuru Jirania sok paio, emne chini o train, Tripura Sundari Express, bo Dharmanagar, Ambassa, Agartala, Tripura o tinta station se bathangnai. Hwnkhe tuphano Jirania rogo bathak khe Jirania o bo bathakna tongmani se. Abo sai a sikok da wngkha na tamo manwi rok da manjakha sai manliya, police rok aswk khe riphirik laikha train bising bising yang waisa yang waisa. Tai jotono se kirima chai tonglai sio, mwlang mwlang kirijak lainai train. Hwnkhe tai se horo bwla, hwnkhe horni bisingo no bikhum ting thangkha ta. Hwnkhe Teliamura o, jephuru Teliamura sok paikha, a je sikok rok saimano o train Teliamura bathakya hwnwi. Hwnkhe jephuru Teliamura sok paiya aphuru no o emergency je sotonjaknai brake, amono waisa sotonwi rikha hwnkhe ba. Tei police rok rokhlaikha da, riphirik laikha da. Hwnkhe problem kha kwbangmano haino janya porijak, kirima chalaijak. Olo khe ang Jirania nokhorna hwnwi doglam phaima se police phai rwphai khe nwng oro tamo khe doglamo tong, bisingo habwi di hwnwi. Hwnkhe nilar kaham ma tongkha. Jirania nokhorliya ang. Hwnkhe waisa Agartala phaise, Agartala no, Agartala station sokpaiya jani no joto train doglam sobainai police rok mwrwkjak, a train ni staff rok mwrwkjak, a sikok da kwlai tamo kwlai sinai amorok kharwi thango. Hinkhe chini ganani o dapani o doglamo no romwi paijakha. Hinkhe bujakha na. Hinkhe chwngno khe nokhor rohorkha tei khaksa digi twi. Hinkhe nokhorma logi no ang bo waisano chini tom tom rijak najak tongo. Phainai waisano chol horni 1ta rok kakhana. Aphuru se nogo sokphaisio. Abo miya horni kok. Hingke tini khe to phung ainai ko tuku musui mai chai susto no. Abono sana muchungo hakchalongni nogo hai phuru hwnkhe horni train rok ta kadi bejal belai hakchal ni bagwi mungsa ya mungsa phano wngmano lama kolok. Hinkhe ang to aswk jwngjalni yogwi nai, eko tak kaham kwrwng nogo sokphaikha. Hinkhe tini ni video aswk wng sinai. Tongthotok bo wngkha, naithotok bo wngkha tini ni video, wanajaknai bo. Hinkhe last o jotono no hambai tei like kaisa rwkha.